Camuñas. Bienvenidos a Cuentos Culturales Infantiles. Una historia te quiero contar. Atentos todos que ya vamos a empezar. Este era el brujo Camuñas, porque nunca se cortaba las uñas. Camuñas era un brujo normal, con sus brujerías todo igual. Lenguas de sapo, mocos de araña, con patas de mosquito su hechizo acompaña. Camuñas, Camuñas, que nunca se cortaba las uñas. En las noches de luna llena salía corriendo. ¿De qué manera? Atravesaba el bosque, la montaña, de un brinco cruza el río y el pueblo avanza. Camuñas corre, corre sin parar, busca niños para cenar. Gordos, flacos, altos, bajos, rubios, morenos, pelirrojos. Camuñas en su menú tiene antojo. Camuñas, Camuñas, que nunca se cortaba las uñas. Una noche al pueblo viajó y la luna lo iluminó. Así fue como Camuñas en su ventana vio a Blanca y pensó: ya encontré la vianda. Pero Camuñas nunca imaginó que la niña Blanca era más astuta que un zorro y lista como un búho. Cuidado con Camuñas, que nunca se cortaba las uñas. Así que Camuñas sus uñas se afiló y al árbol por entre las ramas como un gato trepó y por la ventana se asomó. Una uña del meñique movió y ¡zas! La ventana se abrió. Camuñas, Camuñas, el que abre ventanas con las uñas. Encorvado con los brazos extendidos, apretando los dientes saboreaba su pedido. Despacio sigiloso a la cama se acercó, ya muy cerca de Blanca el índice levantó y de pronto un pedo se le escapó. Blanca con el ruido se despertó, se frotó los ojos y sonriendo exclamó: Vaya, el brujo pirujo. No soy pirujo, soy Camuñas, el que nunca se corta las uñas. No me tomes el pelo, eres pirujo. Que no, soy Camuñas. No sabes lo que dices. Anda, mírate las narices, ¿Qué le pasa a mi nariz? que es grande como una berenjena. La nariz del brujo pirujo. Que no, que soy Camuñas. ¿No quieres verme las uñas? ¡Qué cara más dura! Mira tu dentadura. ¿Qué pasa con mis dientes? Son pocos y están podridos. Los dientes del pirujo. Son mis dientes. Soy Camuñas. ¿No me ves las uñas? Pirujo, eres un cabezota. Mírate los ojos, que no te enteras. ¿Qué pasa con mis ojos? Son saltones y rojos. Los ojos del brujo. Pirujo. ¿Estás segura? Yo creo que soy Camuñas. Compadre, no seas lelo. Y mírate el pelo. ¿Qué le pasa a mi melena? ¿Qué melena? Si son 4 pelos. Brujo pirujo tus pelos. A lo mejor es verdad que soy pirujo, pero da igual. Yo venía a comerte. ¿Te has vuelto loco? No puedes comer niños. Si lo haces, te saldrán granos hasta en el ombligo. El brujo Blanca oyó y tal como ella dijo, en la punta de la lengua un grano le salió. Soy pirujo, asustado corrió. Vaya petardo de brujo que no recuerda ni su nombre. Y con la cara desencajada, Pirujo Camuñas saltó por la ventana. Como un cohete del pueblo salió y el río de un brinco cruzó. Subió la montaña y la bajó hasta que al desván de su casa por fin llegó. En un viejo baúl rebuscó y fue entonces que su espejo encontró. Nariz grande como una berenjena, dientes rotos y podridos, ojos saltones y rojos y 4 pelos en la cabeza. Camuñas no es Camuñas, así que tiene que cortarse las uñas. Soy pirujo. Oh, que era Camuñas, pues tendré que cortarme las uñas. Pirujo Camuñas se cortó las uñas porque Blanca con ternura y le hizo la manicura. Blanca con ternura le enseñó que la leyenda sobre Camuñas jamás ocurrió. Los miedos y prejuicios has de enfrentar, todos juntos los podemos derribar. No olvides que Cuentos Culturales Infantiles tu canal. En un próximo cuento nos vamos a encontrar. Nos vemos. Camuñas, Camuñas, ya te cortaste las uñas.